النبي العظيم, уьццул хӀара веза хила волуш волу хӀара элча, хӀара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, الذي لم تشغله هموم الدولة. Пачхьалкх, бусалба пачхьалкх хуьлуш ма ву хӀара. Бусалба пачхьалкх хӀокхунна ца кхоллийта, го баьккхина керста нах а бу, хӀокхуьнга, хӀокхунна даӀват дӀа ца яхийта. ТӀаккха къахьоьгуш, хӀета юккъехь а, Дела цхьаъ вар тӀехь а нах нисбеш, тӀаккха бусалба пачхьалкх бух кхуллуш воллуш вайн элча ву, гӀазоташ дан дезаш нисделча, гӀазотана аравала веза иза. Кхидерг дан деза цо, эскарна гӀайгӀа бан беза цо. ТӀаккха даимана тӀаккха Делан дине кхойкхуш нах къахьоьгуш ву, Кисра, Къайсар, эцу замангахь йолуш йолу пачхьалкхашна, цаьрга уьш дине кхойкхуш, цаьрга кехаташ дӀакхоьхьуьйтуш, оццул гена баьлла болх бу, чехка баьлла болх бу вайн элчан, صلى الله عليه وسلم. Баккхий белхаш вовшах бетташ ву иза. Баккхий белхаш вовшах бетташ ву иза, хӀетте а вайн элча вацара хьуна, صلى الله عليه وسلم, шен хӀусамнаной уьш дӀатесна вацара хьуна иза. Царна хилларг, ца хилларг, уьш дегӀ дика боцуш балахь, уьш цхьана хӀуманна оьгӀазбахана балахь, уьш цхьана хӀуманна чам байна балахь, гуттар а чӀогӀа терго йора цо. فأين هذا ممن لا يراعي مشاعر زوجته؟ ТӀаккха хӀара Делан элча, хӀоккхул баккхий белхаш вовшах бетташ хила волуш вара элча, عليه الصلاة والسلام, иза юккъе йолу шен хӀусамнаной церан хьелаш тергал деш, тӀаккха и хьелаш нисдеш хила волуш ву элча, ткъа хьо боху хӀокхо. Хьайн цхьана зудчуьнца, эцу зудчунна дола а ца далуш, и гӀайгӀане яханчу хенахь, и хьаста а ца луш, цуьнан хуу хилчий, цуьнан бала хилчий, ца хилчий, и реза хилчий, и оьгӀаз яхчий, цхьа а хӀуманна бала а боцуш. Хьо муха ву те, боху хӀокху жайна яздинчо? Хьуна ду те иштта? Хьо хӀун ца тоьуш ву? Иштта вайн элча, صلى الله عليه وسلم, шен хӀусамнаной гӀайгӀане, балане уьш цхьа йилхчий, цхьа бӀаьрг хи даьлча гуттар а цуьнан гонахьа валар, и шен хӀусамнанас къинхетаме дика хиларх дара хьуна Сафият. Цуьнан хӀусамнана хӀара Сафият, цо и йоьлхучу хенахь, и ма елха бохуш, хьеста а хьоьстуш, цуьнан шен куьйга, цуьнан бӀаьрг оьхуш хила долуш долу хиш иштта цо дӀадахар дара хьуна. И хӀун дара аьлча, Анаса дийцина долуш долу хьадисангахь, Сафиятана, пайхамаран хӀусамнанаш, цхьана хӀусамнаноша, цхьана шайн ревностумангахьа, цхьа аьллакх, жуьгтийн тӀаьхьенах ю иза аьлла. ХӀара жуьгтийн тӀаьхьенах ма ю, жуьгтийн йоӀ ю иза аьлла. ТӀаккха важа шена и аьлча, йоьлхуш хиллера боху. Шена аьлча йоьлхуш хиллера иза. И йоьлхуш йолуш, элча, صلى الله عليه وسلم, и йолу чу веара. Чу веанчу хенахь хӀокхо элира: «ХӀай, Сафият, ахь хӀун до, хӀунда йоьлхуш ду, хӀун хилла хьуна?» аьлча, вукхо элира боху шена, иштта Хьафсата, Хьафсат бохучо аьлла хилла иза, иза вай бусалба, вай нана ю иза. Цо аьлла шега, ша жуьгти йоӀ ю аьлла шега. Ша жуьгти ю, аьлла, я жуьгти ю аьлла, иштта и новкъа дена йоьлхуш ю ша аьлча, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха и дӀатееш ву иза. И паргӀат йоккхуш ву иза, цуьнгахь гӀо доккхуш ву иза, цо боху: «ХӀан». Пайхамар боху цуьнга: «إنك لابنة نبي». Хьо пайхамаран йоӀ ма ю, пайхамаран тӀаьхьенах. لابنة نبي аьлча, цигахь цуьнан лууш верг ХӀарун пайхамар ву. «وإن عمك لنبي». Хьан ден ваша а, иза пайхамар ма ву. Цигахь вуьйцург пайхамар хьахийнарг, пайхамар лиънарг Муса пайхамар ву, عليه السلام. «وإنك لتحت نبي», тӀаккха и ши хӀума хьахийначул тӀаьхьа кхузза хьо элчан хӀусамнана ма ю, элира боху цо. «ففيم تفخر عليك», ва хьанех тенза дора хьуна тӀехь дозалла? Хьо пайхамар тӀаьхьенашех ю хьо, тӀаккха пайхамар хӀусамнана а ю хьо, сагатта оьшуш хӀума дац хьуна аьлла. Иштта аьлла, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта дог хьаьстира боху цуьнан. Иштта шен хӀусамнана могуш йоцуш хиллачу хенахь, вайн элча муха хилла цуьнца. Вайн элча вара, عليه الصلاة والسلام, шен хӀусамнана могуш йоцуш хилла, цуьнан гонахьа волуш вара иза. Цуьнан хӀу оьшу хьош вара иза. Цуьнан доӀанаш деш вара иза. Деле цуьнан дарба доьхуш вара иза. Цунах цхьаъ ду Ӏайшас боху, Делан элча вара хьуна шен муьлхха хӀусамнана а, царах муьлхха а цхьаъ могуш йоцуш хилча, цуьнан ван а вогӀий, цуьнан тӀе хаза хӀара доӀанаш а деш, тӀе куьг хьокхуш, дарба леладора цо боху. ХӀара доӀа дора цо: «اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشف وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. ХӀара вайн элчано дитина доӀанашах цхьа доӀа ду хӀара вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могуш воцуш волу стагана иштта цунна тӀе киг диллина хӀара доӀа дар. ДегӀий дац иза. ХӀай адам кхоьллина хила волуш волу хӀай тхан Дела. ХӀара хӀокхунах беана хила болуш болу бала дӀабаккха, хӀокхунах дарба де ахь, хьо бен вац дарба деш верг, дарба хьоьгарий бен дац, ахь дина хила долуш долу дарба ду, тӀаккха цо боху, цхьа цамгар а ца йитта бохуш, иштта чулацам болуш ду иза. ДегӀий дац иза. اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشف وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Коча хӀума вала гӀерташ, тӀаккха цхьа дечигаш тӀе ухкуш, цхьацца тайнаш тӀе ухкуш къахьоьгуш болчаьрга. Церан цхьа а бух бац, я динехь мегаш хӀумаш дац уьш. ТӀаккха дагар доьхкий бохуш, юха тӀаккха цхьа шадаш беш, юха и тайнаш тӀе хьоьрчош, тӀаккха юха цхьаболчара и нуна тӀехула дуьрниг хьовзайой, юха и дӀа а дой, и цӀерг кхуссий, юха и цӀош, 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 цо гӀовгӀа мел яьккхина, бӀаьрг хилла, юха и так доху, цӀерг кхоьссуш оьккхуш. ГӀовгӀа яц ван. Иза цхьа жахӀалал ю иза, бух болуш хӀумаш дац уьш, мегаш хӀумаш дац уьш. ХӀокхахь ду-кх доӀа. Меттахь бу-кх бух. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчул а доккха дарба мичахь хир ду? Мичахь лоьху вай пайхамар динчул а доккха дарба? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Да, да, да. Цундела, иштта хӀумангахь пайхамар хӀун аьлла хьожуш, пайхамарс хӀун доӀа дина хьожуш, уьш Ӏама а деш, тӀаккха и болх бан беза. Дуьрниг хьийзош, кхидерг деш, гӀуллакх доцург ца лелош, метте хӀара доӀанаш шайна Ӏамадахьарий, тӀаккха хӀора нанош шаьш Ӏамадахьарий. Вай царна, вайн элчано хӀара тайпа доӀанаш вайн чу а даьхна, уьш Ӏамадеара, вай дӀа а оьхуш далахьарий, вай бехк бу царна ца хаьара. Дуккха а дакъа вай бехк бу. Дуккха а жохӀалал дӀаелира вай дагӀийга. فالزوج إذا تلمس مواضع الألم من زوجته وحنى عليها كان لذلك عظيم الأثر في نفس المرأة, боху. ХӀусамдас шен хӀусамненах дог лозуш, и могуш йоцуш йолчу хенахь, цуьнан лозуш йолчу меттиган тӀе киг диллина, цуьнан доӀа дар, цуьнан Дала жоп далар-м хьала вахьа ду, и ца хилчий а, эцу могуш йоцуш йолу эцу зудчунна йоккха асар еш хӀума ду. Эцо иштта цуьнан хаза доӀа дар, и цуьнан гонахьа валар, цуьнан дог лазар, эцо шен хӀусамнана дӀагайтарций, йоккха асар хуьлу эцу зудчунна. Шен дола деш дуй хаьа цунна, ша езий хаьа цунна, ша лорий хаьа цунна, шен сий дой хаьа цунна, шен пусар дой хаьа цунна. Цундела оцунах ах дарба хуьлу эцу зудчунна боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар доккха масал, хаза масал ван хьагайтина. Делахь а дуккха хӀусамдай бу-кх хӀара хьелаш, хӀара пайхамар ван хьагайтина хила долуш долу хьелаш, уьш хьа ца оьцу цара, цхьаболчара хьа ца эцарел совнаха, иза, субханаллах, ала бегӀал доцуш, цхьа осал мах хеташ нах бу. ХӀусамнана, хӀу гонахьа вала везаш ву цунна, хӀу дан дезаш ду цунна. Ша, хӀун а дина, кхидерг тергал ца до. Гонахьа ваьлча эхь хета, ша схьа осал хета. ТӀаккха цуьнан доӀа дича эхь хета. Цуьнан могуш йоцуш йолчу гӀоле хир ю хьуна, иншааллах. Хьуна оьшшина со волуш ву хьуна хӀокхахь. Муьлххачу дарбана мичча лоьра тӀе а юьгур ю хьуна, са ма гатде аьлла, цуьнан хаза дош ала даго ца вуьту иза. Цхьа тӀех жестокий тхуна, шен зудчун царний тхуна цхьа иштта хила мегар дац иза. Иза нийса дац иза. И къонахаллий, со ша къонах хӀума моьттуш, нагахь санна хӀумаш лардеш вара, иза нийса дац. Къонахалла мичахь ю? Пайхамар тӀаьхьа вазар ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар елла чӀогӀа хила воллуш вара хьо. Пайхамар елла хьо лакхара хеташ ву хьо. Я хьоьгахь йоцу къонахалла йоцуш ву ала гӀерташ ву хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ойла е ша хӀун до. Пайхамар хӀун дина хьажа, цуьнан лорах дӀадаха Ӏамош ма дай вай. Пайхамар хӀун дина хьажа веза, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаболчара шайн хӀусамнана могуш йоцуш ма хиллина, и кхин тергал а ца йой, тӀаккха вайн тахана гуш дерг, вайн гинарг, вайн хезаш дерг ду иза. Цара кхин эцу больнице ца юьгуш, кхин цуьнан цхьа а гӀуллакх ца дой, и намеренно тхуна гӀуьттинан Ӏотталой, хьагӀ, бӀогӀ, и массо а ма меттах а йоккхий, и эттахь йожа йой, латта йой, и цхьа кхин цхьа а йига а ца юьгий, эцу йоӀа дас-нанас тӀаккха, Делахь, шайн йоӀ йолийта дац, хьала ваха, олий и йоӀ тухий ядой больнице юьгий, цуьнан оьшург дой юха хьаялайо. Иза эхь ду. Иза яхь яцар ду. Эцу кертахь йолуш йолу марнанний, мардений эхь ду уггар хьалха. Эцу хӀусамден эхь ду иза. Цаьргахь яхь, юьхь елахьарий, шайн нус, шен зуда, шен тундеги, тунненеги кхочуьйтур яцара цо. Яхь хила еза адамийн. Яхь хила еза. ЧӀогӀа яхь йоцуш бу цхьа нах. ВаллахӀи, дукха меттигаш ма бу суна, дукха ма а хаза а ма хезна, оцу хӀусамден, цхьа грамм оцу хӀусамденца бала боцуш, и хаза нехан са могуш йоцуш вежна а йолуш, я оцу марнана метта ца йолуш, я марден муххале бала а боцуш, цара кхин цхьана метте йига а ца юги, шайн цӀахь болчара ядйо дӀаюьгуш. Я ма ду иза, субханаллахӀ. Цхьаболчара олу: «Оха ца дуьйна и бераш, оха тхо ца Ӏийна тхуна цхьа больницашка лелаш». Вай, хьо ца леллахь, Делан къинхетам бу-кх Дала хьо могушалла елла, хьо Дала чекхъяьккхина. ХӀинца хьо ца леллера, хӀара ялийта езаш ю? Я хьалхалера могушалла ю, хӀинцалера зударшкахь? Я ма яц иза. Цундела и къинхетам бац, и ца хилар ду иза. Оцу адамегахь къин, и нус ма хилийта а, къин. Адам ма дай охьадиллина. Оцу адамех эхь, къа ца хетар, иза къинхетам дӀабалар ду. Иза мегар долуш дац. «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Дакъазваьллачуьнгарий бен Дала къинхетам дӀаоьцур бац аьлла. Хьан къинхетам бацахь, хьо кхеравала везаш ву. Дала соьгара сан даг чуьра къинхетам хьаэцна, хьан къахеташ вац со адамах. Дог лозуш вац со хӀокху адамах. Сан къинхетам мича бахана те, аьлла, ахь ойла е еза. Дела оьгӀаз вахана те со? Дакъазбевллачарна юкъа воьдуш ву те со? Цундела къинхетам Дала дӀаоьбур ма бац хьуна дакъазваьллачуьнгарий бен. Даимана хаа деза, къинхетаме хила везаш ву бусалба стаг. И хьан нус елахь, и хьан марнана елахь, и хьан марда валахь, и хьан варада валахь, мила валахь бен яц, адамий адамца къинхетам хила безаш бу. А цо и динера, цо иза динера, соьга йистхуьлуш вац, со йистхуьлуш вацара, цо меца ялера, баччера яра, чӀогӀа яра, хӀара дан. И хӀума отдельно хӀумаш ду уьш, муьлххачу адамегахь хуьлуш хӀумаш ду уьш. А хӀинца хӀара адам могуш доцуш ду-кх. Адамех къахета а адам далахь. Адамех къа ца хеташ дерг адам дац. Цуьнгара адамалла дӀадаьлла. Адамалла дӀадаьлла. Адам ша шен заводской настройка шен ду-кх, шен цӀена долу адам, Дала ма-кхоллара долу адам, и адам къинхетаме ду. Къиза дац иза. Къизалла езаш дац адам ша, цӀена Дала къинхетам болуш, тӀаккха кӀеда-мерза долуш, Дала иштта шен цӀена, шен фитра иштта кхолламца кхоьллина ду хӀара адам. Юха шу тӀехь ша шен бех воккху цо. И шен даг чу хьагӀнаш ши, цабезамаш ши, и оьгӀазвонаш ши, массо а хӀумаш хьалехьадой, лехьадой, лехьадой, хӀара дог дуй, хӀара дог къиза яхьа доккху цо. Цундела иштта хила мегар дац. Даиманна дагадаийта хьайна пайхамар къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис дагадаийта хьайна: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Дала къинхетам дӀаоьбур ма бац дакъазбаьллачуьнгарий бен. Ма боккха болх бу и тӀаккха. Ма боккха болх бу иза. Тахана хьо хӀокхахь къиза валахь, боккха кхерам бу хьуна иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакълуьйш ву-кх вайн элча шен массо а къамелехь. Цундела шен хӀусамнана цуьнан дола дан деза-кх стага. Къонахчо шен хӀусамнана дола дан деза. Иза ненеге ма кхачийта, иза деге ма кхачийта, иза шен ненеге ма кхачийта, нагахь санна и нана хьажа лаьаш яцахь, и шен нус цхьа а яха лаьаш яцахь, дича йолччохь. Веллачу гӀагӀой, хьайн хӀусамнана муьлххачу лоьра тӀе а йига, цуьнан оьшуш хила долуш долу дарба а лаха, цуьнан оьшуш хила долуш долу сом а ло, цуьнан гӀоле е. Хьан накъост ю-кх иза? Могуш елахь хьуна ю иза. Могуш яцахь хьуна ю-кх иза, хьан берийн нана а ю иза. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьагайтинарг хӀун ду? Шен хӀусамненца кӀеда-мерза хилар, цуьнан дог лозуш хилар. И могуш йоцуш, цуьнан цхьа хӀума тӀеӀоттаделла хӀума хиллачу хенахь, тӀаккха цуьнан гонахьа валар, цуьнан доӀанаш дар, Деле и ехар, и ду-кх вайн пайхамар дина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, кхана Ӏуьйранна, ахь эцу хьайн хӀусамненан цхьа а дола ца до ахь, цхьа а бала бац хьан, цхьа а внимание яц хьан. Юха и хӀусамнана хьайца дика хила лаьа. Хьо хила цкъа хьалха дика. Со дика а хир ву, аса хӀара шу йоӀ ларйийр ю, аса хьуна дола а дийр ду, аса хьуна сий дийр ду, аса хьуна сий лардийр ду, хӀара хӀокху зудчун дола дан со стаг ву, къонах а ваьлла, ялийна яц ахь? Иштта ялийна ю иза зуда дуьхьал, иштта ялийна. Яьллинехь ларъе еза. Яьллинехь, айхьа аьллачу хӀуманна тӀехь чекхвала, хьо къонах валахь. Къонах хила веза, ша тӀелаьцна долуш долу хӀума чекхдаккха. Цундела вай юха тӀаккха а баккха тхуна шен хӀусамнан гонахьа вала эхь дац, муххале а, Делан Элчан суннат ду иза, и къонах хилар ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи. Шен хӀусамнан лоьра тӀе йигар къонах хилар ду-кх. Да, вай, миццалц а, хьадеанарг а, дукха долчу хьолахь нуса, марнанас яд йой, схьа яд йой, иштта марнанас лелош хилар, цо лелаяхь дика ду иза, цо йигахь, ялаяхь, но юьгуш яцахь, ма ялийта ахь хӀусамнан. Ма ялийта ахь хьайн туннениг. Эхь йига. Ахь йига, хьо ву цунна жоп дала дийш верг Аллахьан хьалха. Именно хьо ву. Хьан нана яц, хьан да вац, именно хӀусамда ву. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаной, цаьрца къинхетаме хилар, цара дог лозуш хилар, тӀаккха царна цхьа новкъа деана хӀума хилча, иштта гонахьа валар. Цу хьокъехь хьадеана хила долуш долу хьадис ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнаношца цхьаьна хьаьж дехка вахана хиллера. Юкъа новкъахь волчу хенахь, уьш новкъа дӀабоьлхучу хенахь, тӀаккха дукха паргӀат боьлхуш хилла, церан эмкалш дукха паргӀат йоьлхуш хилла, тӀаккха и цхьаъ вара и да эмкалш чӀогӀа лохкуш. Цо лаьхкира боху эмкалш, мелла чехка, жима чехка яхийтархьама. Уьш цо лаьхкинчу хенахь, Эцу пайхамар хӀусамнаношах цхьа хӀусамнана ю Сафият, и цо хьалха йийцина йолуш йолу. Оцу Сафияти эмкал яра боху, массарна йовза а йовзуш, бола чехка долуш, тӀаххал йолуш, ша йодучу хенахь чӀогӀа йодуш йолуш, яра боху цуьнан иза тӀаккха. Нахана массарна хууш яра иза боху, хууш дара боху. ТӀаккха цуьнан эмкал тӀаьхьа йисина хилла. ДӀайоьду, егге уггар ю бохуш йолу хӀокхуьнан эмкал тӀаьхьа йисина. ТӀаккха вай новкъа деана йоьлхуш хиллера боху Сафият. ТӀаккха и йоьлхуш хиллера, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаа а хиъна, тӀе а вахана, Йо, важа эмкал де ваха а йоьссина, хӀоьттина Ӏаш яра, пайхамара бӀаьрг хиш йоьхуш яра боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва Сафия, хӀун хилла хьуна, хӀун хилла хьуна, хӀунда йоьлхуш ю хьо?» аьлла, иштта шен нана пӀелг царна иштта аьлла, цуьнан бӀаьрг хиш дӀадехира боху. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун хилла хьуна аьлла. ТӀаккха Сафияс элира боху Делан элча, иштта шен эмкал, ма хаьара, уггар дика йоцуш, тӀахъаьлла эмкал яра шен, тӀаккха хӀара иштта тӀаьхьа йисина новкъа деана йоьлхуш ю ша аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀадъелхира иза, аьлла, иштта и хьаста а хьаьстина, и дайдина, ялха ма ялхалахь, хьалхаер ю иза аьлла, иштта, цуьнан и бала байбира боху, хьанна доккха хӀума дац, цуьнан хилларг дуй, цхьа хилла хӀума дац, охьа а ца кхетта, лаза а ца йина иза, догӀу тӀаьхьа йисина, тӀаьхьара а ца яьлла иза. ХӀун ю ахь, хьайна сон, тен йогӀу панипаш, тен еза вуьйш ю хьо, Ӏуьйна хӀун хилла, бохуш, гӀовгӀа еш вац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дийриг ду иза. Вай дийриг ду иза. Наоборот, хьаста а хьаьстина, иштта бӀаьрг хиш дӀа а даьхна, иштта и болх бира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хьо жайна яздинчо боху, зуда ша тайпа а хӀума ю, ша божарий санна хьал дац цуьнгахь. Зударий, тӀаккха, и цуьнан эмоцеш эр ду санна, уьш сиха хийцалуш. ТӀаккха цкъа иштта самукъадолуш ю, жима дӀахьаьжчу хенахь, ну, цхьа кхечу хӀуманна гӀайгӀане йийр ю иза. А иза, иштта хьелаш хийцалуш ю боху, зуда ша, цуьнан могушалла, цуьнан дегӀ, цуьнан кхоллам иштта бу боху. ТӀаккха цуьнан ламаз юкъара далар, кхидерг, оцу белхашца а цуьнан хьелаш хийцало, цундела цуьнан хьелаш лардар къонахчунна тӀехь ду, и хан цуьнан хаа еза цуьнан, долу ма хаа деза цуьнан, тӀаккха муха делахь а, и хьаста а хьаьстина, цуьнан и бала, цуьнан И бакъала цуьнан цхьа хӀума хилла шена аьлла, цхьа новкъа хьовзам хилла шена аьлла, шена йоллуш йолу иза, иштта и байбан беза боху. Иштта цуьнан тӀе бала беанехь, цуьнан гергарниг веллехь, я цуьнан цхьаъ гергарниг могуш воцуш валахь, гуттар а цуьнан и бала байбар. Нагахь велла стаг валахь, иштта ялсамане гӀур ву иза, Дала цунна къинхетам бийр бу, вай дерг де, иштта дакъа дезаш ду, схьадакъа дезаш ду бохуш, гуттар а цуьнан бала байбар, тӀаккха вай долуш долу хьолаца, тӀаккха цуьнан, тӀаккха гергарчу нахана иштта тезета вахар, цига дӀахӀоттар, шена далуш долчу хӀумангахь сема хилар, иза а иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дитина долуш долчу гӀиллакхашах ду. Цундела цхьаболуш болчу нехан шен тунсхойхьа цара цхьа хӀума хьакъ даьлча гучу а ца бовлуш, я аттал тезет а ца боьдуш хилар, иза гӀиллакх дац, иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна охьадиллина некъ бац иза. Муххале а, цуьнан бехке а бу уьш, цо гергарло лардан дезаш бу уьш, тӀаккха цаьрца яхь-юьхь хила еза цунна, гӀиллакх-гӀуллакх хила деза цунна. ТӀаккха цундела вай дайша олуш хилла, ненахой, тунцхой ца леринарг стаг вац олий тхуна. Цхьана хӀуманна тӀе хьаду иза. Ненахой хьан гергара нах бу, ахьа лело безаш бу уьш, сан ненахой бу уьш бохуша, даже некъе хилчи, тайпана хилчи, тӀаккха вай ненахой бу бохуша, лардеш хьадеана ду и хӀума. Иштта шен тунцхой а уьш лара беза, цаьрца лелам хила беза, гергарло хила деза, цаьрца гӀиллакх-гӀуллакх хила деза. Цул совнаха оцу зудчун хьакъ и эшаш дар, и зуда, тӀаккха гӀийла ю иза, цуьнгахь ницкъ бац цуьнгахь. ТӀаккха стагехь, стагана далург ца дало цунна. Цундела цуьнан хьакъ ца эшаш дар, цуьнан зулам ца дар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хӀокху цхьана хьадисангахь: «اللهم إني أحرج حق الضعيفين اليتيم والمرأة». Я АллахӀ, бохуша, иштта и даьӀахк хила долуш долу ши адам, цаьршинна хьакъ, цаьршинна ша гатдо цаьршинна хьакъ, я АллахӀ, де бохург ду, къинойх лаца ахь уьш, жоп дехахь цаьргара боху маьӀненгахьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ хьахийра боху. И хӀун ду? Бо ду, зуда ю-кх. Цундела бо тӀехӀотта да вац цунна. ГӀо даккха да вац цунна. ТӀаккха цунна и вацара аьлла, и бо а охьатаӀдинехьа, Делан Элчанан доӀан кӀел нислур ву хьо. Я АллахӀ Дела, къих лацахь иза. Жоп дехахь цуьнгара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бо хьакъ ахь эшинехь, и бо ахь охьатаӀийнехь, и бона ахь цхьа зулам динехь. Иштта шолгӀаниг хӀун ю, мила ю? Зуда ю. И хуьлу хьан хьовсамнана хуьлийла иза, и хуьлийла хьан нус. И хуьлийла хьан вешех йисина йолу зуда. Дуккха меттигаш бу шен ваша вала а велла йисина хила йолуш йолу зудчунна хаза нехан санна зуламаш деш, марвежарш. Меттиг хьайоккху, дакъа хьадоккху, цуьнан Ӏедало делла ахча хьадоккху. Массо а агӀор, юкъа тӀаьххьара дӀа а гӀой, бер хьадоккху. И шен кертахь, шен бераш санна Ӏийр ма яра ша, шен майрачух йисина, хӀокху доьзал долу деш аьлча, хьоьх дала жоп дац тхан, бохуша, шайн чохь болуш болу хӀусамнанас бала а боцуш болчара, тӀаккха хаза оьзда шен доьзал царна, шен нен, шен бераш санна Ӏад ца йодуш, зуда дӀайохуьйту. Юха дӀа а йохуьйту, кхин тӀе церан декъош хьа а дохуьйту, дохка а дохкуш меттигаш бу. Делан къинхетам вай долчохь дац, и хӀума делахь а долуш ду иза. ТӀаккха и тайпа хьелаш вайна хьагуш, хьахезаш ду. И зулам АллахӀ Дала дуьтур долуш дац, тахана ма меттиг хьаяккха там бу, тахана цунна цхьа елла капек хьаяккха там бу ахь, кхидерг да там бу ахь, но зулам дуьтуш вац Дела. Зулам дуьтуш вац. Байшна дина зулам а ца дуьту Дала, зудчунна дина зулам а ца дуьту. Цундела оккхахь ши зулам къовсуш кхета тӀаккха. Да велла долу, и нана тоьхна эккхийна, дӀа а эккхийтина, эчу байшкара хьа а даьккхина. Байшца зулам ди цо? Де ваша вала а, милла вала а иза. Меттиг хьаяккхар зулам ца лаьрчий а, шайн ненан царна хьан лаьаш хила болуш болу, и доьзал шайн ненах къастабан зулам а тоьуш ду, кхин хӀума ца хьехийчий. ТӀаккха эцу шен бераш царна хьан лаьара шена, шен майрачун дакъа тӀехь шу Ӏадита аьлчи, эцу тӀехь йита а ца йойтуш, и дӀаяккхийтина, и зудчунна а зулам ди цара. Цундела шина а агӀор оха хьадисан юкъа бохуш. Тахана хаза нехан санна, иштта майра ваьлча, дуккха, дуккха зударшна зуламаш ду вай наха деш. Церан хьакъаш эшош, церан майрачух дисина хила долуш бахам, иза эца шайн агӀор, цхьаццан агӀор дӀасахьийзош, зуламанаш дӀадоьлхуш. Цундела цхьа а хӀуманна беркат ца хуьлу царна. ЦӀа а хилла дац. Зуламан харцонци ахь дина хила долуш долчу хӀуманна, цуьнан хьуна хӀуъа карадеанехь а, ах дуьне бахам хьан карабеанехь а, хьуна и цӀа хьаьвзар болуш бу, хьуна и дуьхьал бер болуш бу. Муьлххачу агӀор баьлла Делан къайле шеккхе ю. АллахӀ Дела хӀара ца гуш ма вац, хӀара зуламхо ца гуш вац и Дела. Цо деш долу зулам ца гуш вац и АллахӀ Дела. Хьош ву и Дела. Гуш ву и АллахӀ Дела. Массо а хӀуманна тӀекхуьуш ву АллахӀ Дела. Вай дегнаш чохь йолу ойланашна тӀекхуьуш ву АллахӀ Дела. АлхьамдулиллахӀ, дика а ду. Иштта дацахьара вай муххале мегар дацара. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта эцу хьадисангахь и аьлла-кх: «Цаьршинна хьакъ ма диталахьний, хӀай Дела», бохучу маьӀненгахь. Эцу боне а, зудчуне а. Иштта захал доьхначул тӀаьхьа. Рицкъан са хуьлуш хуьлу, да, зуда яларх, рицкъан са хуьлуш хуьлу, барт ца хуьлуш хуьлу. И зуда дӀайоьду тӀаккха. Доьзал буьсу. И доьзал ца гойтуш. И доьзал ца гойтуш. ХӀунда ца гойтуш бу и доьзал? Валлахи бу хӀуьттаренна. Валлахи бу хӀуьттаренна. Шайн даг чохь йолуш йолу боьхалла бахьана долуш ца гойтуш бу. Шайн даг чохь шайн дог Ӏаьржалла ца гойтуш бу. Зуламан ца гойтуш бу. Шайн даг чохь йолуш йолу куралла. Церан дегнаш чохь куралла а ю шуна. Церан дегнаш чохь хьагӀ а ю шуна. Церан дегнаш хаза нехан санна боьхий ду шуна. Нанна бер ца гойтург-ий? Дерриг а боьха хӀума. Я илла оьгӀазвойла иза. Боьха хӀумано бен дийр дац и тайпа. Дукха гина суна уьш. ХӀо юьртахь Делан дуьхьа гайтахьара беран нанна аьлла ца гойтуш. Силам делла хьакъ долуш нах бац уьш. ХӀунда аьлча боьха хӀума шу. Адамалла дӀаяьлла церан дегнаш чуьра. Къинхетам дӀабаьлла церан дегнаш чуьра. Аса нанна и бер ца гайтар. Дер ду и боьха хӀума. Дер ду и АллахӀ Дала доккха зулам, и доккха зулам хиларе терра Дала жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Цхьайолчу меттигашкахь вирсан дуьхьал волий таг хир ву хьуна. Цхьайолу меттигашкахь вирсан дуьхьал яьлла нана, марнана хир ю хьуна, и бер ца гойтуш. Хьо хӀун нисдан валла, хьо хӀун нисдан йолий ца гайтина. «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Цундела и санначаьрга боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетам даг чу дӀабер бац хьуна, дӀабоккхур бац хьуна, дакъаза бевллачерий бен. Дакъаза бевллачерий бен. Нанна бер ца гойту. Юха цхьаберш дӀабуьйлур бу хьуна, бер гойтуш Ӏаш болу, и нана цхьана кхечахьа маре йоккхуш бер ца гойтуш. Ва субханаллахӀ! Хьо хӀун адам ду, да? Хьо хӀун дин долуш ву? Хьо хӀун кхетам болуш ву? Ахь ма ялийна зуда, хьайцинца хьайн тар ца ваьлча, дӀаяккхича. Ва иза цхьаьна дӀатаръяла ца мега? Е, и хьан берийн нана, кхана Ӏуьйранна иштта лелаш ю аьлча, там боцуш хир дац хьуна? И галъялахь, и зинага йожахь. Хьане хигахь хиллера иза бохуш, хьуна юьхькӀам хир бу цунах? Кхана хьуна хьан бераш хьалакхиъча, хьан берашна юьхькӀам хир бу цунах? Цуьлле и хьоьгахь хилла елахь, ахь кхин къемат юхаялор йоцуш, хьан кхин зуда ялийна хилча, и цхьанхьа маре яхча, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду-кх иза. Цхьана дӀатаръелла иза. Дала аьтто бойла цунна. Дала барт цхьаъ бойла церан, аьлла, иштта хила везаш ма ву цӀена бусалба стаг. КхидӀа цкъа Дала аьтто ма бойла цунна, кхин цкъа цунна маре ма хуьлийла цунна, цкъа дика бох ма хуьлийла цунна бохуш долу хӀума ду-кх вайн. ТӀе доьду-кх иза, оццул боьха ма хила, оццул дог Ӏаьржа ма хила. СубхьаналлахӀ. Кхана Ӏуьйранна, аса хьайн йоӀца, хьайн дезар доцург, нехан йоӀца ма деза. Хьайн йоӀца. Кхана Ӏуьйранна хьайн йоӀ бох галбаьлла цӀа еанчу хенахь, юха эцу хьоьца цхьана хенахь, захаза гергарлонаш йина хила болуш болчу наха, эцу хьан йоӀ йоьлхуш ю чохь, хьан йоӀан бераш ца гойту-кх цара. Хьо муха хетар ду иза? Хазахетар ду хьуна? Там хир бу хьуна? Цундела хӀора шиза дуса деза. Сийлахьволчу АллахӀ Дала зулам дарх а, харцо лелаярх а Дала Ӏалашдойла вай. Тховса тоьуьйтур ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.